khuvela hian thil mak tak taka thleng thina soifia a hara kan ti thei chu maktia ngai to zui vung ani mai thin he thil thleng po hi oi lo ma la chanchin bu hia la chua ani a voi khat mai chua ni heklo makti hle ma la atak nge ani ti hre chungin ilo ngai thladon nia tlai khat chu kumsang khat zariat somriat panga September thla kha ani a nu pakhat lo upalote Mary hi sakor to lai lira tagina ron chuka England thingtlang kho pakhata ron thleng chi ani a thuilote ke ina kal don ani London tagina ron kal ani a kilometer za som ruk lai ron kala achan ber chu a pasal nu te in kal tura som wang ani toite kala an hoi chau chu in lian pui mai hi mu a luturi na kala kik ta a pasal nu te ompui nu chuan aron honga asu case vel ti chu mi khwal room a chuna lo da sak zung zunga Mary ero anu te room a chuna lut ta a khoma nu te chu lo mu a Mary a muchia chu lo nui ngala mase a upato nen anu te hi a thato lo ti a hriat theya he medical chan pakhata ni ve boka adam lai mu le nge du ve boka ni an pani chuan an ti dun ta a mase trum khat chu anu te chuan Mary chu a mela chiang takena ena a khongai ti a hriat thei Mary pona lo hre thiama anu te chuan Mary engtin nge I thazelem an ti thar le a Mary he thu hi a hre chia hi a shok aron to chana amit tuitla tur chu dang sham anu te thu soi hi a hre thiam vek Mary hi la nau pang hle ma se pasal su na ni ve der to a kumni liam ta khan a pasal accident wangin a thi to a Mary hian depression te nei pha hialin kumni aliam to nu po hian a pasal su na hi re theilo a pasal hi adu om chuna ni a chung te lamte a pasal chung te lampo in Marin a torna tizia hian hriat puya a chung te sang hian ama a om lo nan an ma ni tlo turin zin turin an cha kwa renga tuna po hian anu te a pasal nu dei po hian a som chan ber chu ni a Mary hi a tha thei tak lo ti an hre chiang Mary po heng zong wang hian a lawm hle a mase a pasal chung te le ama chung te lampo hian atwar hle ti an hriat rol hian midang mi thar te tong ve sen ti a alano panga nun thar din sen du mase Mary chuan ka pasal angkha ka mu to don lo tu man an tluk don lo ka du tok to pasal ka nei to don lo ati tlat thung tuna po anu te in aron soi chuaka a thalo tak zet a pasal hi ala sun reng ma se a thalo ti soya du lova a pasal chanchin soi turin chakna ane heklo soi vak du lo chuan ka tha lawm ti in a chau thu soin anu te chu a ko a moturin a kalta a mase dar ka rei vak lawa zan laia chuan Mary chu amu chu tho thut maya a khura a thlan vek a arwai hian in sha a omna po the hil ruma hoi kwala a hre chuak ta a him tia in shia a lawm ma se mumang mak em mai nei ti a shia a zia po shelo a mumanga chuan field zau em mai hi lo ena zana ni a field zau tak chuwa ruwa ko feka ma se a en chiang chu hlade u hleka chuan in te cheto tak mai hi lo om tia mu a field live taka omani a he in te hi Mary chuan in te chet tak chu alo hlau ru hle a masekal tura turtu a om tlat inte chu va endik du na anei a panta akal hnai zel a hlau tel na in a pen hnai zel akal hnai zel chu rumri a sheta inte chunga mi nge ani a hlau to lu tuk ma se akal lui zel akot maya omta rumri po la shereng akut chu mu a kongka a hong try te mu adu lo na in a hong thau a taksa chu adu lo dani na che angani ber mai a chung en chule lim thla ang tak in te chung kilami chu wa mu a room po kha hei nge hi ani Mary chuan mu a mei chia lo ni chorche em mai ani a zoi muang in a ron hoita a mel Mary na mu chule mei chia ni si chu a pasal thita mel ang chia ni a mut chia hi a har chia a khoma tagina thu khani a mumang wang hian a buai le a atak ang mai na shia a minute som panga vel chu an muwang wang phota inti har nan po na chua kal kwal ri loka tumta a san lai po ni se poyati lo brandy ka kenganga in beng dai nan ka in zau bokanga ka thamwan de huna ka kir le angati a athawa phekho kabuna a brandy chula a chuak ta a minute som panga vel liam le a Mary chu
tlang pong deuh oma chuan a chawa thla chu eng nuam em a brandy chu in pa a ama po pa ngai to a in beng dai to khop mai Mary Hilandona khopuya cheng ani a helai thing tlang lama om hi adang lama ti hle a tuna akal na vel ti hiam moi nuam ti em a thlamuan thla ka ti hle a anuam ti chu hoi kwal pa in akal zela kal thui to ang reng hle zan la ya khwa vel fang ani ber nuam ti viau bok Mary chu kal chho zela kan sia anga Mary hi heta hian avoi khat kalna ni a aron thleng chia ni a helai hi atan mun thar vekani shiat sa engma anei lo akal chho zela a han thleng chho chu hoi kwalta heta lo om a mu hi ading khong ta reng mai field zau em mai hi mu a alai taka chuan meter za somriat vel borla a chuan intereu te a mu cheto tak ni in tun loka amang chia amu ang deuh chia kha ani amu chia hi a hlau lu tu ka chan chu amu mang nen ain ang em ani mase amu chia hi a hlau riauna in telam chu apan tlat mai ama chuan a du lawa hlau ma se a ke chu kala a pen zel si in te hian a pot tlat ang mai ani amu mangami ang chia khan fil chu thlenga in te chu nai zela athin na phodot dota a nai zel chu room ri amu mangami ang chia khan a shel heta amu mangkha attaka a thleng ngala ni bermai leta du ma se a theisi lo atopa chuan kongka chu hongta a en chule akila thahlim dum ang taka mule a room ani he thahlim hi he hiani amu mangkha ni attaka a thlengani ma se achunga mi hi aron hoita a meichhia lo ni in apasal thita mel ang chu putalo meiche pakhat din hun che em mai thimai tur ang hial pui imamo em lo ni a Mary hian thil ton hi hlau hle ma se he meiche mel mu hi thawha ya ma se ti tur ber shelo adinga a ena amu manga muwa ataka athlenglai takte hi hriat thiam harati atak sa kha adu dan pona chelo tu na po he meiche hi pui adu le tak zet tunge po shelo shim fil chau tak lai taka in te chet taka mi chia lo omani a aruma anat mel em ma se Mary chu abula avathua meichia po hian Mary hi lo ena makkalo ti mel em a Mary chuan inge umzia inge hetai omati a meichia chuan chhana du tak zet ti po hriat ma se a chaw lutuk atong thei to lo Mary pona hre thiama he meichia hi thalo tak zet ani damdo in a hruaya du ma se damdo in hnaya om lova he meichia hi akal thei si lo Mary hian han podon po ni se ankal thui don si lo tlan fakila puitu ka wa usangmayanga ti mase akal san chuan he mi chedin hun chawlu tuk to hi tong thei to lo hi athi mana lausi Mary chuan abula oma thlamwa na du ta zoka athi po in ama dom hlum tu ni du a jacket chu phelina sintira a brandy te chu he mi chia hi intir ve boka ana achok ve deu ta kinati zan khwa in he mi chebula hian a omta a amu hil lo shim anga event tat zinga ni lo chuaka Mary chuan mi chia chu la dam ti mu a baka ma aina thasotina shia a brandy wange enge chu shelo ma se a thasotina shia tong chu la tong theilo Mary chuan ni chuak to a ama po a thadeu to a puitu ka au sakwatangai athiril ruwa heti lai takhian an kota chuan sakor to lai li ri a sheta a awa chuaka puya dil ta ti chuan an chuanga anu te in lam chun pan ta a an ba thleng chu rang takin doctor an kauta a Mary po a thowai mai zan mak taka mangzawa ma se he meichia a pui hi alom doctor kuta om to a ha dam thei deu to ina in sheboka amumia alova chaw bok nen Mary chuan mu ta tum ta a amu chu a chaw mai ani lo adam lo ni ina in shia dar ka re wak lawa khuma chuan atala akhwa sik tia shia adin hmuna thalo zela ana chu a khum bet taringot maya mak tak mai na na hle a kar enge mo sa chu achang le ni khwa shelo ang mai de hian oma afim theilo October thani chuan Mary khosik chu aron zia a are ta hemini hian Mary chu ammenga re tak nuwa azang khai ve ta ina in shia enge mo chen lo dam lo to a thowai mai a hoi kwala a room en kwala chair me chelo thu a mu nurse mo doctor velani aringa adam lawa mi sang sang en enkol tia shia a ma se he me chia a en chiang le hi a shia in te mi kha ani alo that mel em to a hlimin a hrisel ti shiat alo nuya a hlim mel mu chu Mary chuan a oi theilo hialani
baka Mary hian he mi chia hi heta ala ve reng hi makati a adam lo na pore ve to di a makati mase zo na azo ma in he mi chia hi lo tonga Mary adam chu alom hle di a shiata asoi tanta heng thu soite hi Mary shil hu na lo ngak lel em to ti a shiat theya heng hi Mary dam vele a shil turin ngak lel takin lo ngak ti a shiat he mi chia hian a soidan chuan kumni vel bor liamta khan England Brazil pan turin longa achuan thua soya mase ninga vel tuipuya ankal to nuwa chuan tuipuya chuan an long chu kang ta an boi noi ya mitam tatlan chuan tuma ama he me chia hi long chunga ruma alo mu hila thil thleng chu lo shevelo chuan longa kan lai a pil mek lai chuan amu chu mi pakhat a shiat ngai lo hi a ruma run tan lutin a run kai thawa poma achung lama chuan a shwai chhoda a life boat a omtir man taboka he amishat ngai lo pa hian anunna a chanani ama chantu pa le midang te nen chuan life boat a an chuanga ankal ringot khomwal chin an mu in be sein ankal ri stopa wa nei thak takin tuipui zau takara chuan thliar kar pakhatan muta a tuipui le le theian ni lo thliar kara chuan an kala akuma kum chu he thler kara hian an tang ta chanpui tu local hunan ngak rengan ron kal thei si lo andam sham ani ber chan chuak tu an ngaka mak takin kumaliam chuan long an muta a long chuan lo phara he long hian chan chuakin inglena a shwai ta ni mase England an thleng hi thil a that pha vak lo he me che chan chuak tu mi khwal pa hi aril ro buai ta a an thler kar chen na she tak khan ril ruati buaya an cheng rei si an chan to na in abuai tlat kha thler kar an chen dan ei thei nge thei lo po shat lo an ei te dam tura a thei an ei le an nun dan she lut tuk khana ti buain aril ru ngong ta tlata damdoi ina rilulam enkol na da anita a ama ngai ven reng tu po nei ta lo mase he me chia hian asoi zela he ama chan chuak tu pa hi angai to atlata anun na achana alaka bat nei ni ina inshia tuma nei ta a he pa chung te hi zon chua sak nge ya tumta research sang thei top chho ina ti a achung te ni om pakhat chen na she theita a hla hle a England a thoma ni se le lam da ya hla taka ni a masi a poisa nei zong in lir thei a man thei sang te mang zela kal zela lir thei mang zela a thleng hnai zel mase poisa nei talo ke ina kal zela ei tur le in tur po nei to lova a thleng trep ni ina in shia kal lui zela mase a taksai na thlin talo he mi khwalta na achung te azon sakna ko nga hian a chaw zauta heta hian ania kha fil ta in te chet taka khana thlen tak heta hian ka thido na ni hi atito Mary chuan a lo ngai thachar chara in te a thlen china chuan he me chia hi a thu soi a to pri a Mary chuan a va ena chuan tinge heng te hi min shil avati a me chia chuan nui ta a lim mel em mai hian an nuya iman lawami ati aruma chuan ke pen rian sheta a mi pa pakhat ron lut lo ni in he mi pa hi Mary pasalani ama hi mel shat lo pa he me che chan him tu kha ani athilo anarin anga accident wanga kompni liamta athia an shiat ang kha lo ni lo long che suala telin athilo he me chia chan chuak tu kha ani thliar kara kum khat chengin damdoi ina a oma mi te thengil tak kha adi he me chia hian achung te in a sha chu he anu te in nge hi halo nia alo pan meka a thlen chu lo thleng ve tre pani aladam ti shil turin a ron kal merin mumang mak takane iwang ani akal chhuaka amumang ang chia thleng le a thimai tur me chia kha achana thi se chuan anu te in a thleng non lova aladam apasal aladam ti po tuma ashil theidon lo he mumang wang hianani thil thleng tur chu lo in zom ta tuna chuan apasal alo kirta khovel mun sanga Mary le apasal chanchin hi chanchin buwa chhuwa ani a mi ten ngai noman tilutuk makan ti a thil thlen dan hi mumang mak tak ataka thleng zui ngal te hi shet hiam harsa a soifia theian omlo mumang hian Mary apasal ngai em tu chu apasal amu kirtir le ta ani